Kardom, nanglitum pen comments longpiklo Epstein file aputhak thantha pu. Kopi pulo nanglitum bangso aputhak kachini kangtung ke? Neli sitame bangso aputhak abangke chinipon ingtung. Athe ladak anong chethang klong chethang klong a-leader atum sitame amen dokok. Nane US President Donald Trump, alangli sitame amen dodunkoklo. Lason thakthaksi pirthe pen keplangnei abang Elon Musk, alangli sitame amen dodunkok. Lapen ke Windows mate la computer ahemphu Bill Gates, alangli sitame amen klangdunrok. Lason thakthaksi Bill Clinton tholo kaprek kaprek atum amen sitame dokoklo. Michael Jackson, Narendra Modi mate ilitum a-Prime Minister, lason thakthaksi dothulang Stephen Hawking, alangli sitame hadak amen do. Lapen ke dopiklang bangso Epstein file along. Lasi ahok ahak alanglitum kopine kachoklem chokchedet ma? Lahai a-leaders atum keplangne ne pu atum saidelo. Alanglitum bangso a-file along kedo pen alanglitum aphan pine sungkrung ma? Alanglitum aphan action en-etlo ma, mate en-elang ma? Lahai alam sitame chethan amang. Lapen ke kosonsi alanglitum amen dodunkoklo, lapen ke alanglitum a-reply, alanglitum kachethan kopilo, hala sitame ilitum chethan amang. Aphrangsi ilitum chethan amang Jeffrey Epstein komatlo. Alangli men pensi bangso Epstein pu amen abangke klangponlo. Alangli ke plangpik lapu kali pulo bihek angko pen ke, sitame alangli maths si kacharli. Alangli maths kacharli pen ajoinesi aphi along abangke maths a-master mate a-teacher sitame chemanlo. Alangli ke America asorlo, New York pen. Aphi alangli abang finance mate tangka maha ahin sitame alangli asai klemlo. Lapen ke aphi kejutsi abangke investor mate tangka kipidun pen a-business paklem, lason asai sitame klemponlo. Laso ta kalilang, alangli thetan thetan politician atum pen sitame kachini dopik, laso pusi la Donald Trump abang sitame amen dodunkoklo. Laso ta kalilang, celebrities, actor, actress atum pen sitame alangli kachini dopik. Lapen ke businessman, thetan thetan businessman atum pen an sitame chechinilap. Lapen ke royal family, keplangnei keplangnei abangphu abangphi atum pen an sitame connection dolap, chechini chetheklap. Jeffrey Epstein alangli aphi abangke plangpiklo, car dopik. Bangso a-car sitame ador keso keso saide, lapen ke aeroplane mate rot hem sitame do. Lapen ke hem thepo abangke dopik alangli. Lapen ke alangli private island, langlong angbong kedo, halabangso ahem sitame do. Mate hotel pule ilitum pudet ta chok, hadak kesang adim dolo. Arleng kethe atum party lahai alanglitum organize adimlo, mate party kedo adimlo, la sitame do. Alangli la private arot hem, halabangso arot hem rat atum abangke Lolita Express pusi kipupu. Kopi pulo Lolita Express pu kipu ke? Athe hadak arta kijum kijum arloso atum pen bangso aeroplane pen damrapik pulo Jeffrey abangke. Sitame a-dark side mate kehingno nat alam sitame dolang. Alangli plangpiklo, politician, businessman, alanglitum pen an sitame chechinilaplo. Tangka maha abangke ilitum lakham si un-elo. Sitame joijoi pen arlo arlo kehingno asai alangli klem dokoklo. Alangli arta kijum kijum atum aphan, lapen ke monit atum aphan sitame kejor, lason sitame alangli doponlo. Human trafficking pusi pupulo English pen abangke. Monit atum aphan ihin ihin ke-supply. So-arlo atum aphan sitame arta kijum kijum, nane 14 years, 13 years, 14 years, 15 years, 16 years, lason atum aphan alangli kejor, lason sitame dolo. Alangli tangka lapen ke power pensi lahai arloso-mar atum aphan sitame chongthuipo. Mesen job mate mesen avoreng varsai nangpipo, mate modeling ason a-job mate avoreng varsai nangpipo pulo, lapen ke massage tho, prekjam prekjam alanglitum aphan baipo, arta kijum kijum so-arlo atum aphan. Anke halatum abangke ludunpo, dunpo, hadak abangke lahai arloso-mar atum aphan abangke kechenek asai si klemlo. Alangli mate la Jeffrey abangke keplangne ne pu atum pen chidilpo. Tangka alangli chidilpo, la nangji, la nangji, neli along lason arta kijum arloso do, lahai thanpo, lapen ke halatum vangpo, aning kehang chepaplengpo. Lapen ke adhek atum abangke kepathi, lason sitame dopiklo. 2005 aningkan inut arloso alangli police complaint pilo, lapen ke investigation mate kiri tarliplo. Halaso arloso abang alangliphan kechenek alam kadokave alam sitame chethanlaplo. Lapen ke police investigation lapen ke 2008 aningkan si Jeffrey aphan abangke nep ingnang cheklo. Alangli kechokche pu alanglitum chinilo, mate la investigation team atum abang chinisi alangliphan nep ingnang ponlo. Lapen ke alanglitum chini ponlo, bangso inutvet arloso aphan le kachenek chot kali. Bangso inutvet arloso aphan le a-ot langno keklem kali. Alangtum investigation lo lapen ke inut pen banghini arloso klanglo. Lapen ke banghini arlosomar atum aphan arjupo bangphli arlosomar klanglo. Lasonsi alangtum a-connection abang ke dopiklo aphi abang ke. Lasi kechokche chinilor si kejutsi abang ke nep ingnangcheklo. Sitame kemanghu meme alam abang ke alangliphan jail along kebi sitame rengmepik. Alangli ningha aling sitame damlong chonlong asonlo. Alangli office asai sitame cheklemlong. Ajo mekjang dam plop plop chot lapu henlo alam abang ke. Anerlo along alangli ninghang aling sitame temlong. Dak theta na question dokoklo, kopi pulo pulo tangte pirthe along ilitum jongsi tangka maha dopik lapen ke powerful powerful amonit atum pen jongsi kachechini dolo pulo tangte, pen an adai abang ke nangdipi chekji. Lasi non Jeffrey alangliphan sitame lasonlo. Alangli abang ke tangka maha dopiklo. Lapen ke kethe keding atum pen sitame chechinipiklo. Amatsi jail along kedo sitame alom sovet. Sitame bangso alom sovet jail along kedo sitame alangli ke kereng me pensi alangli dolo. Aninghang aling sitame damlonglo. Ajo sang dam plop plop chotlo. Nanglitum mathatha. 2019 aningkan abang puthot alangliphan nepthulo. FBI do. Jeffrey Epstein abang monit si ke-supply plai. So-arlo atum aphan arta kijum kijum so-arlo atum aphan si supply. Human trafficking lo, sex trafficking pusitame pupu. Sai langno paklemji aphan. Amatsi alangliphan nepcheklo, jail along thapthotlo. Lapen ke labangso a-case abang ke jail pen kejok longji atovar masi ave. Amatsi aphi alom abang klanglo, la August 10 alomlo, 2019 aningkan amatlo. Alangli abang amethang apran charmudetpo, suicide detpo. Sitame rat atum kroikre labangso alam abang. Kopi pulo pulo tangte hadak halabangso ajo CCTV footage sitame ave, CCTV sitame hengnodak lapulo. Lapen ke guard atum sitame mekjang lon ma thekdun longle lapulo. Thang a-proof sitame ave. Amatsi monit atum abang isi suspect dokoklo, rat atum abang ke Jeffrey Epstein aphan abang ke komatne si apran karmutlo jail along pulo. Athe ke dak proof thang sitame ave. Police atum sitame thangnat a-proof sitame paklang pon thekthe. Rat atum abang ke matha ke lasonlo, Jeffrey Epstein abang arlo secret alam thandet na pu apotsi alangliphan ke komatne si la arleng kethe atum si la police atum pen connection alanglitum dosi alangliphan papathi lotlo lap. Athe Jeffrey Epstein aphan jongsi pathithedetlo pulo tangte alangli arlo arlo alam an sitame than lapo. Lapen ke arleng kethe atum an sitame chingnang lapo lapulo. Bangso Epstein file kopilo pulo tangte lake bangso a-file lake bangso Jeffrey Epstein alangli aputhak a-file lo, lake million million a-page dopo, dopik hadak. Alangli kopi pisi kachoklem ma, konatsi kopisi keklem ma, lahai kadokave details dolaplo. Lapen ke bangso a-details lake nane phone record sitame doji. Lapen ke bangso a-file along nane photos, videos, lapen ke emails, lapen ke court papers, di court along kopipi a-case ma kedo alangli aputhak, lahai an sitame dolaplo. Lapen ke witness, komatsi a-witness ma, lahai kadokave a-details an sitame dolaplo. Alangli kopisi keklem ma, komat pensi kachingki ma, komat pensi kopi email si kelo ma, komat pensi kachetong ma, lahai kadokave a-details dolaplo. Lapen ke komat pensi alangli flight along kachethap rapet ma, alangli private arot hem do, hadak sitame komat pensi kangni rapet ma, komat pensi kachingki ma, lahai kadokave a-details an sitame bangso Epstein file along dolaplo. Lasi lahai kadokave komatsi ke-collect lo, mate kepangrumlo pulo tangte lake FBI atumsi pangrumlo, FBI lo, lapen ke police atumlo, lahai court lo, lahai kadokave atumsi bangso file abang ke pangrumlo. Lasi non abang ke bangso file abang ke rat atum athengno vanchet vanchet. Lasi dak arleng kethe kethe atum amen an sitame klangbomlo, paklangbomlo. Sitame isi ilitum ning kachibi nangji abang ke, lahai kadokave bangso Epstein file along kedo an ke ahok saidetlo pu abang ke ilitum jongdam un-e. Labang helo ilitum ning chibi nangji ke. Hadak chobai alam sitame doji, komatne aphan anong pajunnoji aphan lapen ke komatne aphan kepasungkrungji aphan, lahai abidi sitame halabangso Epstein file along do thaiji pulo. Mane a-proof kedo pame ke kalilang lapen ke verify pame lapu ke kalilang. Laso apotsi ilitum dak madu amen le do sitame alanglitum ke kechokche veklo pu abang ke ilitum jongdam un-e. Laso apotsi mate labangso a-proof kavedet apotsi non an sitame Donald Trump sitame thangnat kesung ave, thangnat a-case phophe. Lason thakthak si Elon Musk, alangli sitame thang alam ave, thangnat kesung ave, thangnat a-case sitame alangli phophe. Lason thakthak si langdam sinang, Bill Gates. Aphrang ke Bill Gates sitame keplangnei pu abang lo, sitame non mai kalidetlo, Elon Musk si damjilo. Alangli Microsoft a-company mate la computer, Windows de a-company, amalik mate ahemphu lo alangli. Alangli sitame thangnat kesung ave, adhek photo dolo sitame alangtum kopi asai tong alangtum hadak kedam lone. Alangtum arlo arlo alam kechini pensi alangtum hadak kedam lone. Mate alangtum chinine si hadak pu ne kejui dam tong kedam lone. Lahai alam sitame dolang. Sitame adhek a-photo do alangtum hadak kedamde ke kali, alangtum dam sitame kopi pusi kedam ne, ahok ahak alanglitum sai langno keklem vek pusi kedam lo ma. Hala abang ke klardak pen chinine. Nanglitum sitame chinilo, US President Donald Trump alangli sitame amen klangdun roklo. 1990 aningkan alam lo dela. Alangli abang sitame halabangso island along, hala Jeffrey Epstein bangso Caribbean island along alangli, kekim kerang ahem hadak dampo alangli sitame. Sitame alangli hadak ke kaprek kaprek a-party abangsi kedampo. Alangli halahai sai langno mate lahai, arta kejum atum pen lahai sai langno keklem aphansi alangli kedam kali pulo. Lapen ke hala Jeffrey Epstein alangli a-contact list along sitame la Donald Trump a-number sitame dokoklo. Amatsi alangliphan sitame isi allegation akoi kepitap lason sitame dolo. Chinine dolo ahokpet alam ke sitame lake akoi kepitap pusi adhek atum abang ke ningjeponlo. Lapen ke alangli methang sitame ningjeponlo lake neliphan anong nangpajunoji aphan lapen ke neli la politics along, career along anong nangpajunoji aphansi lahai alam ke, keselam taplo. Neli ke lahai anat involve, lahai sai langno along ke neli klemdunde pusi ningjeponlo. Lapen ke alangli ningjepon thulo, la Jeffrey Epstein alangli pen ke aphrang ke chingkilo pusitame ajir dingpiklo pu alangli pen kachingki ke mane connection kave ke. Lapen ke court atum sitame alangli ke chokche dolorlo pu abang ke alangli sitame theklongledet ajoine alangliphan sitame thangnat action pipedet. Ke theklonglorlo ne, mate theklonglor pen sitame tangka maha, inut plangpik abang, powerful pik abang, mat dojoilo ne kopilo ne hala abang chinine detlo. Sitame, court atum abang ke alangliphan thangnat kechokche sitame theklongledetlo, lapulo. Bill Clinton alangli sitame, la Jeffrey Epstein aron hem along alangli sitame chethapdunlo, damrapet lason sitame dolo. Sitame illegal asai keklem, sai langno keklem, hala abang ke a-proof ave. Lapen ke Bill Gates, alangli a-photo sitame isi viral dolo, bangso Epstein file pen keklang photo inut Russian arloso pen a-photo sitame dolo, lapen ke akoi pi abang ke Bill Gates bangso arloso pen sitame sai langno ason klemlo lapulo. Laso pen ajoksi alangli STD pune pine labangso akeso sitame longlo lapulo. Sitame Bill Gates alangli ningjelo, alangli lahai sai langno keklem ke lapen ke alangli hadak kedam ke kaprek asai aphan, kaprek business asai aphansi alangli kedampo. Lapen ke alangli hadak kedam apot alangli aning cho-oipiklo lapulo. Neli hadak kedam ke lake mistake detlo pusi alangli ahin pen sitame ningjeponlo. Alangliphan sitame nane criminal case, nane alangli sai langno kachoklem a-case, lahai abang ke alangliphan sitame pabonponpe. Dothulang Elon Musk pirthe pen keplangnei abangphulo, alangli men sitame klangdunlo, email pu abang abang ke, email pensi hala Jeffrey Epstein abang alangliphan email kelo pu. Sitame email sitame delivered avelang pu, draft alongsi dolang pu. Sitame halaso email sitame alanglitum mate la investigation team atum longlo, la Elon Musk aphan keloji pu a-email abang. Sitame dak travel records mate alangli hadak damlo, mate halabangso a-Caribbean Sea along hadak alangli damlo pu abang ke thangnat a-proof sitame ave. Bangso a-hotel mate bangso ahem kedo ke lake Caribbean island alongsi do. Amen kaprek kaprek sitame do. Little Saint James pusi amen sitame hadak biponlo. Ghislaine Maxwell, alangli ke komatlo pulotangte Jeffrey Epstein a-girlfriend lo, a-partner lo. Alanglisi so-arlo atum aphan mate arta kejum kejum so-arlo atum aphan alanglisi vanpo. Lapen ke dak alanglitum aphan kethanji abang ke mesen voreng avarsai nangpipo, mesen, a-career nangpipo. Jeffrey Epstein nang mesen a-career nangtum aphan nangpipo, nangdunnon po pu hadak alanglisi keponpon abang lo pu. Alangliphan sitame 2021 aningkan si alangliphan nep ingnang cheklo, jail along loksi dolo, non an ke lake 20 years, ningkan 20 an alangliphan beng-etlo. Lasi dak pen itum theklong pamelo, mate chinilong pamelo. Halabangso adim, Caribbean island halabangso alanglitum la, Little Saint pu adim abangke alanglitum akhingno saisi keklemlo. Lapen ke kechokche abangke doveklo, Jeffrey Epstein alangli sai langno mate la monit atum aphan kejor asai sitame klemveklo, lapen ke alangli partner lo, a girlfriend lo, apiso lo. Alangli sitame kacherapdun abangke doveklo. Laso pusi alangliphan sitame nep ingnang cheksi alangliphan hem kangsamsi benglo. Alanglitum banghini aphan abangke nep ingnanglo. Dak pen itum chini pamelo, alanglitum abangke adai ke kedo binonglo. Sitame isi thetan a-question abangke, hala kaprek kaprek atum amen keklang bangso Epstein file along amen kedo atum aphan kopi pusi nep ingnangledetlo? Kopi pusi thangnat a-punishment alangtum pipedetlo? Thangnat a-case sitame pabonbedetlo? Athe abangke lasonlo, proof dolorledet, evidence pu ahormu abang avedet. Video evidence alangtum sai langno kechoklemvek halabangso a-evidence abang ave, a-videos lahai sitame ave. Lapen ke lason kachoklem pu a-documents lahai sitame ave. Lapen ke komatne si thekdun longlo pu witness sitame ave. Sitame ilitum munthi dam nangji, hala Jeffrey Epstein aphan abangke mane si pathilo lone, mate amethang along chepathilo lone. Jongsi komatne si alangliphan kepathilo pulo tangte kosonsi evidence dopo, kosonsi witness dopo? Athe lahai kadokave kepapraiji aphansi hala Jeffrey Epstein aphan abangke komatne si jail along pathilotlo. Lasi ilitum matha dam meme. Sitame a-proof nonke avedetlo, labangso ajoine si alanglitum aphan sitame nep ingnangledetlo. La Jeffrey Epstein aphan abang ingnanglo, thilotlo, lapen ke alangli girlfriend Maxwell, alangliphan abangke jail alongsi dolo. Lapen ke adhek so-arlo atum, hadak kepho kesung atum, alanglitum abang chethanlo, adhek atum abang chethanlo. Sitame adhek atum abangke, adhek atum aphan abangke tangka pi-o po dipchek lason sitame dolo. Lapen ke adhek atum abangke kether kehap lason sitame dolo. Lapen ke kephere pen ajoine si lahai alam sitame dipchoi asonsi dolo. Lapen ke nanglitum sitame chiniji, jongsi tangka maha dopiklo pulo tangte, penang an a-case pen an ilitum adai kechokche ason anke diplap un. Lapen ke alanglitum tangka maha dopik atum, powerful pik atum abangke mesen mesen lawyer mate advocate, ukil, alanglitum nepji. Lapen kosonsi lahai kadokave aron pen, lahai kadokave a-case pen kechepajokji ma pu abidi ke alanglitum along do. Laso pusi ningkan ko-an pen alanglitum sai langno klemlo, puvoiphit sitame chingdangledetlo. Chingdangchit sitame aphi along abangke jokplotlo. Lasi ahok alam abangke hadak kedam atum abangke arleng kethi atum do thaiji sitame lahai sai langno keklem aphan det ke kalidet thaiji. Alanglitum prekjam prekjam asai aphan nane Jeffrey arlo asai kopine keklem alanglitum sitame chininedet thaiji, Donald Trump punon, lapen ke Bill Clinton punon, lapen ke Bill Gates punon. Alanglitum kaprek a-business pen alanglitum hadak kedam tahailo. Sitame hadak abangke sai langno keklem dokok pusi alanglitum aphan sitame isi kapavurpon ason sitame dokoklo. Ahokpet alam abangke chini un-edetlo. Nanglitum sitame chinine, neli sitame chinine. Athe secret alam dopik bangso pirthe. Labang ilitum athak kopima theklong. Arlo ke lason kalidet thaiji. Athak ke monit mepik thaiji sitame arlo arlo ke sai langno kematha lok keklem lok abang sitame doji. Athak ke monit atum athengno arnam asonsi nangcheplang thaiji. Komatne aphan ke rappik thaiji, pipik thaiji sitame arlo arlo mate kaprek ahin ke alangtum sai langno lok keklem atum sitame doji. Lasi non alom apirthe, non alom kalilo, aphrang pen sitame lo. Ilitum monit aning arlo alam chini un-e. Laso pusi ajat le ilitum klem sitame ilitum kadokave sitame kachere nangji kenangsot. O lake arleng kethe apot, o lake actor actress apot, pura ilitum ning chethe tablet sitame hingno. Athe arlo alam ilitum chinidam un-e, lapen komatne plang-o abang, success pik abang, ilitum aphan nangthan thaiji mate nangbai thaiji, vang-on dak vang-on. Mesen avarsai nangpipo. Pu lason nangkebai atum sitame doji, son ilitum aphan nangkethan atum sitame doji. Sitame itum lahai kadokave step dengde aphrang sitame itum munthi pame pame si ilitum sitame dun nangji. Non halabangso Jeffrey Epstein along kesungdun krung atum sitame, keplang-o atum abangke kali, komatne ke apai apo sitame ave. Lasonsi alangtum langpo, alangtum abang avarsai cho-en-edet titi. Tangka maha avelo pulo tangte vang-on, mesen mesen avarsai nangpipo pu, pondit pahadak abangke sungdam krung. Lapen ke komatne aphan jongsi lahai alam thanlo pulo tangte hadak masi apran sitame armudet. Lasi laso asai abangke Jeffrey Epstein abangke illegal mate kechokche asai si keklemlo. Athe hadak ke arta kijum kijum osomar atum aphan. Lason sai langno kepaklemji aphansi alangli pangrumlo, sai langno paklemji aphansi alangli tangka maha sitame keplang nene, tangka maha kedo atum pen deal-po asonlo. Sitame ajat le chethan ta kejutsi ke kehingno dak atum abangke anam abangke chelongvek. Si kadokave sitame chere hur nangji labangso asai langno pen abangke. Itum pu-an le chethan nam chot nang, puthot kaprek kaprek alam chethan thu nang. Chorolo nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelang pon thek apot dome thakme kardom.